N se duŋ kibaaroolu kono, ŋa a juubee, ŋa kibaaru kuŋ foloo dii ali la. I ko police question woman who insulted UDP leader. Polisoo le musoo kumandi ɲininkaaroo la, meŋ ye a loŋ ko ate le UDP la patiyo ɲaatonkoo neŋ. Jumaa lemu ɲiŋ musoo ti, aniŋ kuwolu labanta ɲaadii? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko luŋ maŋ fo foloo, luŋ meŋ ye a loŋ ko karammoolu be yele la bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le ye wo fo, a bi naa la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la EU, meŋ mu European Union ti, US, United States of America, and UK, meŋ mu United Kingdom ti, i bee na dipiteelu kumandi, i ko i se kartoo fayi puru ɲiŋ luwaa kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲaatiliŋo la, a se ke luwaa ti bankoo kaŋ jaŋ. I ye muŋ ne fo i la kumakaŋo to, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la problemoo meŋ fintita nuŋ Gunjur aniŋ Berendiŋ teema, fo moo kiliŋ niyo tuta jee. I ko kisisiroo banta le, saayiŋ de i ye report dii mansakundaa la le. Muŋ kuma lemu ɲiŋ ti, walla i ye kuwolu labandi ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko silandaa baa a dunta Gambia aniŋ Senegal teema border saatewo doo to, tumoo meŋ na soojaroolu niŋ moolu dunta ɲoo la jee fo kidoo fayita jee. Jumaa le walla kuwo ɲiŋ keta ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Fooɲi Jaaroolu la dipitee, a ko de, lawmakers meŋ mu itelu dipiteelu meŋ ye a loŋ ko i balanta ɲiŋ luwaa kutoo la, a ko moolu kana i je ko itelu mu Gambia jawoolu le ti de. Jumaa lemu ɲiŋ dipitee ti, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la CRC, meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ɲiŋ luwaa bukoo safee, i la Chief Communication Officer, meŋ ye a loŋ ko ate le marata coki ɲoomoo la ɲiŋ kafoo kono, a ye a fo faŋ a ko a be dahaa la puru ka diyaamu National Assembly la kuwo la. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Gambia Armed Forces, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na soojari bundaalu ti, i ko battalion fula, i ye wolu le create koteke, walla i ye wolu le londi koteke bankoo kaŋ jaŋ. I ye wolu londi mintoo le, aniŋ muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko ŋa a fo ɲaameŋ National Assembly jee be duuriŋ baake, anduŋ kunuŋ, debate meŋ kontata jee, a kamunta, ɲoo sabaa dunta jee baake. Sana Jawara, a tara, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a lafita kamfaa la domandiŋ, fo ko a dipitee moo ɲoo le ko ali kuŋo ka ali fanna diyaamoo kono. Sana ye muŋ niŋ muŋ ne fo jee, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la bii kibaaroolu to, ka bo saayiŋ ka taa fo talaŋ 12. A baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, n be a kumaasi la daameŋ na, wo le Italy bankoo kaŋ ti. Daameŋ ye a loŋ ko i ko Gambia diŋ wuli jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i taata niŋ kooma siloolu, anduŋ saayiŋ te i be sabatiriŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari ɲiŋ waatiŋolu kono, kabiriŋ ɲiŋ saŋo m be meŋ kono, meŋ mu 2020 saŋo ti, Gambia diŋ jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i be wo bankoo ɲiŋ kaŋ, bataa kuu jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ i kaŋ jee. A be kono moo jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko saayaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko a ka lee ka wo maafaŋo la. Doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ te i ko wolu maŋ tara i faŋ bulu. Niŋ ŋa wo fo doroŋ wo le mu moo doolu bi dantaŋ be kono, miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu sondomoolu maŋ tara i bala, walla i ɲaa maata wo dinkiraa ɲiŋ to. Muŋ ne ka ɲiŋ kuwolu ɲiŋ saabu, aniŋ i be a jiibee kaŋ ɲaadii le? Ibrahima Dramé, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be Malta le, bari a ka jiibeeroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ wo bankoolu ɲiŋ kaŋ, i la kuwolu keɲaa be ɲaadii le. Ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Ibrahima. Yeah, hello, Jara, n baara baake. I niŋ baara, a baraka i ka futa n fee programoo to ɲaameŋ. A ko munta a kuwo ɲiŋ a ye moolu suula baake mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, sakontumoo meŋ na moolu be banta la bankoolu ɲiŋ kaŋ. A ka a je ko Gambia diŋ jamaalu bi jee mennu be jee, a maŋ mee baake, i ka a je dindiŋolu mennu siyo maŋ sanji 25 sii, i ka baŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Italy ti. Ite fee muŋ ne mu daliiloolu ti miŋ ye a saabu fondinkeelu mennu ye a loŋ ko wolu le be wo bankoo ɲiŋ kaŋ, saayiŋ teŋ sakontumoo m be ɲiŋ saŋo meŋ kono, jamaalu bi jee be baŋ kaŋ? Yeah, ni baara baake, bituŋ ŋa lamoyirilaalu bee kontoŋ. Jara, i ye meŋ fo, wo be siyaariŋ baake le. I to sina maŋ ke Italy dammaŋ ti. N si a fo noo bankoolu ɲiŋ bee lemu Italy, German, other places, Malta, banku koteŋolu kaŋ. Niŋ i naata cross Gambian, kabi ko Italy, niŋ i naata a jiibee, fondinkewolu mennu bee ka naa three quarter bee ka duŋ Italy le la. So, moo jamaa be jee, i bee la fingerprintoo ka tara Italy le, i ka i buloo laa Italy, bari niŋ i naata le, i taata banku koteŋ ka i sukuroo dundi jee, jamaa bee ka tara. So, Italy ŋa census meŋ jiibee jee nuŋ, ŋa a je le nuŋ Gambia diŋolu moo wulita 7 bee mu Gambia diŋolu ti. So, hani a tara banku diŋ koteŋ be jee, because i ka banku diŋolu fanaŋ je le, i ka i buloo laa, i ka banku koteŋ na moo dundi, bankoo dundi, meŋ ye a loŋ ko i maŋ bo jee. Bari ŋa kontoo meŋ soto, Gambia diŋ wulita 7 niŋ feŋ, meŋ ye a loŋ ko be Italy bankoo kaŋ ne. So, n naata kuu jamaa fanaŋ cross niŋ ɲinaŋ saŋo kono, ka bo niŋ 2019 la, ka bo last August ka naa fo niŋ 2020, ka naa fo saayiŋ kaŋ, Gambia fondinkelu moo jamaa baa le be risk kaŋ niyo la. So, niŋ jamaa a ka ke accident le ka a cause. Aniŋ jamaa be jee lopitaanoolu le to. Moo be jee le a ka meŋ ye a loŋ ko doolu be jee ŋa kibaaroolu soto meŋ ye a loŋ ko i ka taa operation la, i ka tu operation kono. Meŋ ye a loŋ ko a ka ke Gambia diŋolu le ti. Doolu fanaŋ be jee i ka tara taa kaŋ ne motoo le ka i takki. So, last time nte faŋo naata kuwo ɲiŋ kisi kisi baake, like, teŋ motoolu accident, muŋ na a ka na Gambia noo la ka siyaa kono baake, meŋ ka accident soto. So, bari n naata kibaaroo meŋ soto, ka kumoo meŋ soto i bulu, wo ne ka wolu kaŋ ne yitandi n na ko moo jamaa be jee, i ka, like, siira feŋolu le ka tara, i ka siira feŋolu le maa, siira feŋolu meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Alors, this is something true, bituŋ fo wo le wolu faa feŋ meŋ faa maŋ londi soto noo waraŋ doo seedeyaa noo la. But the many problems there are in the Gambian society, meŋ ye a loŋ ko in Italy, both Italy, German, Malta, Sweden, Australia, i taata daa wo daa, fondinkeelu siiroo le semboo warata m buloo kono saayiŋ. Gambia fondinkeelu be jee le, fondinkee moolu be jee le, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le mu, suutoo tili i be katoo kaŋ ne, i be dookuwo la, i be taa ke ɲaama. Bari fondinkeelu fanaŋ be jee le, mennu ye a loŋ ko Gambia noo la siyaa baata le. Because hani kunuŋ ŋa moo soto meŋ ye a loŋ ko ye n call from France, meŋ ye a loŋ ko problemoo le soto, i taata programme dulaa be teŋ, i ka doloo miŋ, i ka doloo fayi moolu kaŋ teŋ, sono teŋ, policeolu dunta, three people of them are Gambians. So, i taata daa wo daa, hani saayiŋ cluboo to, Gambia noolu i ka a je jee, ka i baŋ ne saayiŋ i buka soŋ duŋ na cluboo kono, because a bee ka suŋ faŋo le maaɲaa la. Gambia maŋ funti wo tumoo, bari biriŋ, like, Gbagwoyeu ɲiŋ funtita in 2000, sanji 3, sanji 4 kono rek, Gambia noo i taata daa wo daa, n na problemoo siyaata le. Aduŋ n na problemoo la siyaa, a sunta Gambia noolu faŋolu la, faŋ fo sunta kaŋ na fo moolu ye ko, nte faŋo ŋa n faŋ fele le, Gambia diŋolu fanaŋ dammaa ye ɲoo fele le, mansa kundaa wo ye i dabo n na kuwo to le. So niŋ i naata a jiibee Italy dammaa kono, Gambia wulidiŋ jelu, wuli jelu le be laariŋ wo to. Gambia mansa kundaa wo maŋ Gambia diŋolu faale jaŋ, wolu la kuwo be laariŋ ɲaa wo ɲaandiŋ. Itelu ko Italy, Spain mansa kundaa wo le be siiriŋ, Spain la council ambassador le be siiriŋ Gambia tooyaa kunna jaŋ. Ambassador niŋ i ye a call jaŋ, kuu kiliŋ wolu ka i reply noo wo le la. I ko a ye kaari faata jaŋ, i ko ok, m be kayitoo safee la le, ŋa a dii ali la, donc a furee be taa ɲaameŋ. Fo Gambia diŋolu, ntelu be dulaa, embassy be dulaa ntelu dammaa deemaa la ka a fo m be kayitoo safee la ka furee le samba. Banku diŋolu be jaŋ, Gambia diŋ jelu le be jaŋ saayiŋ teŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲaa maata, hani kunuŋ ko ŋa GoFundMe le, moo be jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲaa le maata saayiŋ teŋ, i lafita ka a bondi jaŋ ka a murundi suwo kono fo a maŋ chance soto. Gambia diŋ mansa kundaa te looriŋ, mansa kundaa maŋ tara looriŋ buwo le jaŋ, buwo be bataariŋ baake le at this moment. Ibrahima, mennu ye a loŋ ko wolu le be Italy jee, i ye a fo le ko siiroo, moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko a ka siira le, komiŋ ka a seneyandi moo jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo ke kaŋ wo dulaa to baake, bari doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ka munta wolu la kata kuwolu maŋ wara, i ka siira maa feŋolu, i ka wolu le maa meŋ ka sababu i la keeɲaa doolu la meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le ke jee. Ite ye a miira ko mansa kundaa si muŋ intervention ne ke noo baa, wala nte taamandiri sila le taa noo? Bayiri ŋa a je le, moo doo bi jee meŋ fanaŋ mu refugee activist ti, a ko meŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Gambia tooyaa la Brussels, a ɲanta ka kata kuwolu ke la. Muŋ kata kuu siifaa le ɲanta ke la ka Gambia noolu deemaa at this point? Jarra Jaŋ, niŋ i taata Italy jiibee, any saatee baa wo saatee baa be jaŋ, walla saatee wo saatee meŋ ye a loŋ ko a warata domandiŋ, hani a maŋ ke saatee baa ti. I taata jee, i ka Senegal la representation le tara a bee kono. Fo consulat loŋ baŋ, fo moo kereŋ baŋ, bari ka a tara embassy ye moo soto saatee wo saatee meŋ ye a loŋ ko wo le ka tara looriŋ Senegal diŋolu la jee. Nigeria, the same thing, Nigeria ye wo association siifaa le soto. Gambia maŋ moo soto. In Milano, saayiŋ teŋ, last time ŋa kibaaroo meŋ soto jee, sunkutundiŋ doo le be jee, wo sunkutundiŋo ye n ne fo n ye ko President Barrow a baara musoo dimmaa le mu, wo le naata jee. Meŋ ye a loŋ ko hani naŋ i faa, in Italiano a maŋ feŋ feŋ loŋ jee. It's just that, i ka taa Gambia jee faŋ, Gambia consulat faŋo be daameŋ, Gambia la fulaakoo faŋo ne ka a yitandi ko a be jaŋ ne consulat ti. Wo fulaakoo faŋo, Gambia fulaa, i ka duŋ consulat, pour consulat faŋo je Gambia, Milano a koleyaata. Gambia diŋolu be jaŋ ne, ntelu maŋ a fo fondinkeelu meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu, bari moolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ Italy, meŋ ye a loŋ ko keebaalu le mu Italy, Italy loŋ ne, kawo moyi fo feŋ loŋ. Meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye problemoo soto daa wo daa, niŋ mansa kundaa ye siloo dii i la baŋ, a be ke la fo hani a tara Sicilia le mu. They can go, because hani kunuŋ ko problemoo meŋ saabuta niŋ Lamin la saayaa la, moolu le wulita ka bo Milano, moolu le wulita ka bo Napoli, ka taa dulaa koteŋo to ka taa jee, i ye i la koloolu le bondi. Gambia ye moolu soto le, mansa kundaa ko moolu be siiriŋ Italy jee. Biriŋ moolu ye a call ka a yitandi a la, Gambia noolu faata jaŋ, muŋ ne fo, ali a too naa kontoŋo fo n ye, too naa kontoŋo, ate sulatoo dammaa la, you don't need anything. Mansa kundaa maŋ tara kata kuu ke kaŋ Gambia diŋolu ye jaŋ, Gambia diŋolu be bataa dammaa ne kono jaŋ. Because moo faa jamaa be jee, niŋ i ye a je i ka ɲiŋ siira feŋolu maa, jamaa be jee bataa niŋ tooroolu kaŋ. I maŋ tara live-riŋ kampoolu kono, doolu be jee i ye i bayi kampoolu kono le, kayitoo maŋ tara i buloo kono. I be laariŋ streetolu le kaŋ. Wolu be wo streetoo kaŋ, i buka feŋ feŋ ke, i te dookuu la, i te feŋ feŋ na, so i ka ɲiŋ waafuri meseŋo le ke, i ka wo waafuroo meŋ ke, i fanaŋ ka sabaaroo ke wo le kono, wo le ka itelu la brain talaa. So itelu ka a je niŋ ŋa ɲiŋ sabaaroo ke, ŋa ɲiŋ miŋ, ŋa doloo miŋ, moo doolu ka jayi, i be doloo miŋ ke, i ka boyi suloo kaŋ, wolu be Afrika, wolu te taama sigareetoo saba. Bari i ka a fo niŋ ŋa ɲiŋ doloo miŋ, ŋa ɲiŋ ke, wo le be nte la stressoo ɲiŋ talaa la. Wo stressoo ɲiŋ, wo talaa ɲiŋ, wo le ka naa ite fo, wo le ka tara ite la masiiboo dii ke ite la. At the end, saayiŋ teŋ Gambia diŋ jelu le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲaa be maariŋ Europe jaŋ, a semboo warata. Gambia diŋ wuli jelu le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i be laariŋ prisonolu kono teŋ, a ɲaa maata, a siyaata. Hani kunuŋ ŋa call soto jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye n call, i la moolu be prison to jaŋ pour ka a yitandi. Because ka taa a je faŋ mansa kundaa naata moo bee bulu jaŋ faŋ. Banku diŋolu la kuwo ka loo noo i ye tara prison, bari Gambia diŋolu be jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko moo maŋ tara i ye jaŋ meŋ si loo noo i ye. Hani lawyer meŋ faŋ mu lawyer ti jaŋ maŋ soto noo. So, mansa kundaa ye fondinkeelu fele le jaŋ at this moment, mansa kundaa maŋ tara looriŋ n ye kuu la, kuu kiliŋ, mansa kundaa ka wo le ke noo n ye jaŋ, embassy niŋ ŋa i kumandi, ko kaari faata de, a ye wo kayitoo safee ŋa furee samba Gambia, furee samboo be looriŋ wo le Gambia, bari hani wo faŋ i buka kodi joo de. Kaari faata doroŋ, ali a too dii n na, ŋa kayitoo safee, ali a furee samba Gambia. That is the only profit Gambia mansa kundaa ye meŋ soto noo ka a dii Gambia diŋolu la jaŋ. Ibrahima, atelu meŋ ka a taa ali faŋo kaŋ pour ka a je ko ka ɲiŋ moolu la kuwolu jiibee, i la kuwolu keeɲaa be ɲaadii le, wo maa faŋo ɲiŋ na. A ka ke ali bala ɲaadii le, ali ye Gambia noolu je was in a such kind of situation, ɲiŋ keeɲaa siifaalu to ka a je ko doolu be jee, i maŋ laa dulaa soto ka i laa paakoolu le to aniŋ wo siifaalu. A ka ke ali bala ɲaadii le? Niŋ i kuyaa koolaa, i niyo le ka kuyaa. Because hani last week ŋa moolu je le, meŋ ye a loŋ ko kuluŋolu mennu ka duŋ saayiŋ teŋ, last week kuluŋolu dunta le. There are two Gambian, ŋa one Gambian doo keŋo kibaaroo soto is originally from Tambacounda, Basse Tambacounda. Wo banta jee le, kuluŋo ɲiŋ ye accident soto maa malata. But the other people mennu ye a loŋ ko i funtita kuluŋo kono, i ye naati. Some are in Sirakusa, some are other places, i ye samba sisi le, saayiŋ teŋ faŋ, i maŋ kori, i maŋ buŋ dii wo la, because saayiŋ Italy buka feŋ ko kampoo, i buka kampu dii a la. I ka a samba doo, i ye a samba paakoo to. Paakoo to, i ka taa i ye a fayi paakoo to, saayiŋ moolu ka tara wo to. I naata i futuu, ite maŋ kammoo, i maŋ transfer, meŋ mu transfer, hani 1 euro, i naa maŋ duŋ jaŋ. So, i ye bula saayiŋ teŋ, ko ite taa i be laariŋ paakoo kono, i be ke la ɲaadii le? So, moolu be under those conditions, samaa le be naa kaŋ saayiŋ every day, moolu ka naa sumaa le kono, moolu be tara condition meŋ kono jaŋ, nene ka boyi jamaa ɲaamandi jaŋ, i ka tara jaŋ condition meŋ kono. Aduŋ Jara, the other place meŋ ye a loŋ fanaŋ ko family ka tara suo kono, family doo be jee, i ka i la moolu le bula problème kono jaŋ. I la moo be jaŋ, a be siiriŋ, a maŋ tara dookuu la, a be kampoo le kono, he struggle pour a faŋ ye. Every day, family moo taŋ niŋ feŋ na problème o, ali bee ka ali ye a loo moo kiliŋo kaŋ jaŋ. Because ŋa moo je jaŋ ne, at this moment, a maarii be prison o kono, family la problème o le ye a bula prison o kono. Because family la pressure loota a kaŋ, loota a kaŋ, loota a kaŋ, a maŋ ke noo, because faŋ family deemaa, ate ka i kule ka a maŋ ke noo, still na bo ɲiŋ ko in the prison. Hani lawyer meŋ mu lawyer ti faŋo te, lawyer te a buloo kono teŋ. Nobody is there, meŋ ye a loŋ ko, suu kono ko i be mune fo noo la ŋa sara bondaa. So, ɲiŋ kuu jamaa, siifaa jamaa le be laariŋ moolu kaŋ jaŋ meŋ ye a loŋ ko a bee maŋ batandi kaŋ baake. Bari a bee taata naata moolu faŋo la, hadamadiŋo, hadamadiŋo, i faŋo ɲoŋ ɲanta i nafaa la, i ɲanta wo loŋ na le. Bari Gambiyanoolu maaɲaa siyaa baata le de. Niŋ i maŋ tooɲaa fo i ka wuli a la ko. Fo niŋ keli jaŋ, waatoo ne to, Gambiyanoolu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko, wallahi billahi, i be katoo la, i suutoo tili, i be a tara ke karoo, i be kuwo bee ke kaŋ. Bari doolu be jaŋ, no, wolu mu tambita, wolu doolu te a fo noo la. Niŋ i ye wolu je faŋ, hani video to, niŋ i ye i je teŋ, baamaalu niŋ kuu koteŋ, i daa daa, wolu ka tu problème la. Wolu buka Gambia too diyaa, i daa daa, niŋ i ko i Gambia noo, moo doolu be jaŋ ne faŋ Gambia diŋolu le mu, bari niŋ i ko i bota Gambia le faŋ, i ye wo kuyaa le. Because they see how other Gambians behave. So, wolu bee mu problème kuu le ti meŋ ye a loŋ ko jaŋ i be moolu batandi kaŋ baake le. A baraka baake, Ibrahima. Thank you so much for that wonderful contribution. A baraka baake. A baraka baake, Ibrahima Drammeh, miŋ ye a loŋ ko refugee activist lemu. M be a kumandi kaŋ daameŋ wo le Malta ti. Daameŋ ye a loŋ ko a be wo le to ka diyaamu Gambiyanoolu la state la. Wo le tumaa i la keeɲaa miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono bankoolu kaŋ. Sakontumoo miŋ ye a loŋ ko wo le Italy ti. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko bataa kuu jamaalu bi jee mennu be laariŋ i kaŋ, anduŋ saayiŋ teŋ i suulata meŋ na wo le ambassador ti wo maafaŋo ɲiŋ na. Ambassador ti, m be kibaaroolu daamuta la wo to, kibaari kayitoolu fanaŋ bala ŋa a juubee, Foroyaa newspaper be m bulu jaŋ. I la kibaari talaa Kebba A.F. Touray ye a safee ko Honorable Alhaji Sanku Jammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti Foni Jarrol. A ye a fo de, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko walla député mennu balanta puru ɲiŋ luwaa kutoo ye sabati bankoo kaŋ jaŋ. A ko moolu maŋ ɲaŋ na i je la ko banku diŋ jawoolu le mu i ti bankoo kaŋ jaŋ de. A ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko de, a ko de, niŋ i ye a juubee itelu lawmaker walla itelu députélu, i be moolu le tooyaa la i la tundoolu la, walla député buŋo la, i be moolu le tooyaa la jee. Anduŋ, itelu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be moo mennu tooyaa la, moo siifaa jamaa le mu, anduŋ i la miiroolu maŋ ke kiliŋ ti. Woto moo moo diŋ i la miiroo i ɲanta a buuɲaa la le, a keta moo moo diŋ ti walla i bota tundu wo tundu la, ɲiŋ ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko Jammeh biriŋ a be diyaamoo kaŋ jee kunuŋ teneŋo la, a ko ɲiŋ bankoo mara kitaabu kutoo meŋ mu draft constitution ti. A ko feere jawoo le mu, ka taa 1997 constitution ɲiŋ kaŋ. A ko wolu ye feere jawoo le landi a kunnatoo la. A ko bari de, kuu le meŋ ye a loŋ ko de, a be ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a te sabati la, walla a te ke la. A ko this is a conspiracy and I can assure you it will not work. A ko ɲiŋ mu feere jawoo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a landi, walla i ye a tabi. Bari n si a fo i ye ko a te sabati la, walla a te bula la bankoo kaŋ jaŋ de. A ko biriŋ ŋa consultation o ke, walla biriŋ n taata n niŋ n na moolu ye kaccaa, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye karitoo fayi n ɲe. Ŋa kuwolu juubee, ŋa kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ, naata a tara ko de, kuu jamaa le be ɲiŋ bankoo mara kitaabu kutoo kono, meŋ ye a loŋ ko, lanjuru jamaa le soto de, anduŋ moo ɲanta i juubee la baake le, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be a kono, a ye a fo kibaaroolu to. A kontineta ka a yitandi, a ko de, we cannot be fooled twice as a country. A ko de, moo te ntelu neenee noo la siiɲaa fula, bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be sabatiriŋ jee, niŋ i naata luwaa la karoo la. A ko kuu meŋ be wo ɲaama, ntelu bee ye n kali le puru 1997 constitution o, m be taama kaŋ meŋ na, puru ŋa a defend walla ŋa tara looriŋ a kooma ŋa a faasaa waatoo bee la, ntelu bee ye n kali wo le la bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ, niŋ i ye a juubee mansakundaa taamandiriŋ ɲaa, a be taama kaŋ kitaaboo meŋ na, walla mara kitaaboo meŋ na, wo le mu 1997 constitution o ti. Woto muŋ ne ye a tinna m be a bayi la, walla ŋa a bee buruka bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. A ko, he said, a ko de, amendmentolu si ke noo niŋ a tara ŋa a je ko a jarita le, 1997 constitution o walla luwaa ɲiŋ, kuu jawoolu meŋ bi jee, walla kuwo doolu meŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ lafi a la. A ko n si wolu lafaa noo walla ŋa i talaa ka i bondi jee. A ko bari ka a fo doroŋ ka miiroo soto ka a fo miliyoŋ jamaa le dunta jee. A ko wo maŋ ke kumoo ti de meŋ ye a loŋ ko a jarita moo ye a miira. A ko de, kuu le meŋ ye a loŋ ko de, a be baluwo aniŋ mansakundaa sambariɲaa a be wolu le teema. Woto kuu meŋ be wo ɲaama, n ɲanta a juubee kuu la le, Alhaji walla, ɲiŋ ye a fo meŋ mu Sanku Jammeh ti, Foni Jarrol la député. A kontineta ka a yitandi, a la niikuyaa yitandi baake. A ko weaknessolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be 1997 constitution o kono, m maŋ ɲaŋ na soŋ na koteke wolu le repeat, walla wolu le sign kaŋ ɲiŋ bankoo mara kitaabu kutoo kono meŋ ye a loŋ ko i be wolu le safee kaŋ, walla i ye wolu le safee teŋ. A ko jamaa bi jee, lanjuru jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a be wo kono, muŋ ne ye a tinna wolu be sabati la ɲiŋ kono kotenke, niŋ ate lafita faliŋolu la, a ye a yitandi a la kibaaroolu to. Kibaaroo kontineeta ka a yitandi a ko dulaa kiliŋ bi jee faŋ, niŋ i ye a juubee, a be ɲiŋ bankoo mara kitaaboo kono ko political partyolu bee, i ɲanta i la annual audited account, walla i la kodoo ye a la dundi daameŋ, walla i ye kodoo meŋ spend, i ko i ɲanta a saata la le. A ko muŋ ne ye a tinna wo be ke la? Kaatu niŋ i ye a juubee partiyo, a be partiyo le mu, a maŋ ke bankoo ti. A ko i ɲanta wo fo la daameŋ, walla partiyo ɲanta a la kodoo duɲaa fo la daameŋ, wo mu partiyo supportersolu le ti. Anduŋ mennu ɲanta wo fo la, wo le mu executive-olu ti, mennu be partiyo ɲaatonkoo la. Anduŋ i ɲanta wo fo la daameŋ, wo le mu partiyo la congress ti. A ko bari ka loo ka wo fo bankoo bee, a ko muŋ ne ye a tinna wo be fo la bankoo bee, anduŋ partiyo maŋ ke mansakundaa ti, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu bee la butuutoo le bi jee. A ko partiyo mu partiyo le ti meŋ ye a loŋ ko de, parti diŋolu dammaŋ la butuutoo bi jee. Woto niŋ a tara i be count, i be kisikisi la, walla i be a fo la kodoo dunta daameŋ, wo ɲanta fo la moo mennu ye, wo le mu parti diŋolu ti, bari a maŋ ke bankoo bee ti, a ye a fo a la kibaaroolu to. A ko bari niŋ i ye a juubee ɲiŋ new draft constitution walla ɲiŋ mara kitaabu kutoo, wo bi jee le ko de, partiyolu ɲanta i la annual account, i ɲanta a fo la bankoo moolu ye le, walla i ɲanta a fo la IEC le ye le. Niŋ a tara i maŋ wo fo, IEC si i bondi, ka i bondi député, partiyaa la bankoo kaŋ jaŋ. A ko muŋ ne ye a tinna wo be duŋ na ɲiŋ kono? A ko partiyo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko de, niŋ a be a la kuwolu saata la, a maŋ ɲaŋ na a saata la bankoo ye, a ɲanta a saata la parti diŋolu le. A ko wolu bee mu lanjuroo ti meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo mara kitaabu kutoo kono. A ko woto kamma la, itelu te soŋ na bii, i te soŋ na sooma. Jammeh ye a yitandi. Jammeh kontineeta ka a yitandi ko de, a ko niŋ i ye a juubee, kuu jamaa fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko i be wolu juubee kaŋ, walla i ye wolu juubee itelu niŋ i la supporterolu. Itelu naata a je le ko de, ɲiŋ bankoo mara kitaaboo meŋ ye a loŋ ko wo le mu draft new constitution ti. A ko conspiracy le mu against 1997 constitution. A ko feere jawoo le mu i ye meŋ landi, puru ɲiŋ bankoo mara kitaabu kotoo meŋ be jee, ka wo jamfaa. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko itelu te soŋ na a la. Sankuŋ Jammeh ye a yitandi meŋ ye a loŋ ko ate le mu Fooɲi Jaaroo la député ti. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko EU, US, UK urge NAMs to okay bill. A mu safee Standard newspaper, i ko European Union la delegation o, meŋ mu tubaabuduu bankoolu la kafoo, i la moolu mennu be tooyaa la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. United States la embassy miŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ be siiriŋ America bankoo tooyaa la. British la High Commission miŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo ɲiŋ kaŋ. German la embassy miŋ ye a loŋ ko wo le Gambia, ko wolu le kafuta ɲoo kaŋ, ka kumakaŋolu bondi ka députélu kumandi, mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo i ye ko i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲiŋ na draft constitution o ɲiŋ, i si ke feŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si soŋ a kuwo ɲiŋ na. Ka a je ko a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si tambi itelu la taamandiri, wala i si a samba ka taa simpaa ɲaa doo to miŋ ye a loŋ ko wo le bi taa referendum o la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko wo le fintita, i ye a yitandi ko draft constitution o ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kajaaloo jaŋo wo le keta a kuwo ɲiŋ na. Bankoo kuŋo fo a niŋ a neŋo to ka taa jee bee to aniŋ bankoo ye banta la meŋ mu diaspora ti. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a kacaa meŋ be dendiŋ ɲiŋ draft constitution la kuwo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i naata wo fannaa la, i be a tara la ko faŋ investment of resources, naafulu jamaa bi jee meŋ dunta a kuwo ɲiŋ kono. Intellectual discussions, mennu ye a loŋ ko wolu le fahaamuta, i siita a kuwo ɲiŋ na ka a kacaa. Mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, bankoo la dinkiraalu bee to, wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i siita ka kacaa kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye wo bee jiibee puru ka bankoo ɲiŋ ka a la taamandiri siloolu londi bulu kaŋ, niŋ i naata democracy la siloo la puru ka a je ko ka munafaŋo soto wo karoo ɲiŋ na. Aniŋ fanaŋ ka a je ko too kendeyaa puru wo ye soto ɲiŋ transition mansakundaa be meŋ kono puru ka bankoo londi sila kendoo kaŋ. Niŋ i naata luwaa la maraloo la bankoo ɲiŋ kaŋ aniŋ accountable government. Niŋ i naata naŋ ka mansakundaa konti bo moolu ye, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be kummaa la baake anduŋ mantaa beŋo le puru ka siloo dii moolu la puru i ye kartee faŋ ɲiŋ referendum o to daamiŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ a be loo la, itelu ye a yitandi. Ɲiŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le too fo ali ye teŋ, i ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ka banku diŋolu bali ɲiŋ mantaa beŋo la puru i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kumakaŋ a kamuta a kotoo mu meŋ ti. Wo le kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le fota 2016 saŋo. Daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i ko kumakaŋ fara mansandiŋolu, a be i kono wo le marali kitaabu kutoo niŋ i naata mansakundaa to, wo le be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la jee, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ ka balaa kuwo ɲiŋ na, wo le a ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ coalition mansakundaa ɲiŋ, i ye kampaaɲoo ke too meŋ na puru moolu ye kartee faa a ye, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa la, walantuma wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be too maneendi la le, i ye a yitandi. I ko kacaa meŋ keta nuŋ député buŋ kono miŋ ye a loŋ ko a ye monturoo waati 11 a ye wo le taa. I ko a jamfata nuŋ baake, daamiŋ ye a loŋ ko National Assembly members olu meŋ mu député ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye bankoo la ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ, i ye a kara koteke. I ko keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ député doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye ɲoo seeyaa a kuwo ɲiŋ na, niŋ a maŋ ke député naani ti miŋ ye a loŋ ko wolu bee taa labaŋ na bii, i ye a yitandi. I ko député miŋ ye a loŋ ko wo le bota Upper Fuladu, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ye a landi nuŋ député buŋo ɲaatiliŋo la, ka a fo i ye extension o ke walantuma i ye lafaaroo ke, puru i si naa naŋ bii députélu ye kacaa kuwo ɲiŋ na, anduŋ moolu i naata naa députélu naata soo kuwo ɲiŋ na, i ye a yitandi. I ko député miŋ ye a loŋ ko wo le bota Busumbala, Sekouba Jarju, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a faham. A ko ate ye meŋ faham jee, wo le 1997 constitution o ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye députélu a ye i baa le, puru ka a je faŋ ko ate i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le retroactive ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka a fo ko president la term ɲiŋ, walanta kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le maŋ tara marali kitaaboo kono, janniŋ a bi naa na puru ka wo londi. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ marali kitaaboo meŋ be taama kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye itelu to wo la le puru ka wo ke, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee wo bee ɲaama faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ a ye kumandiroo ke ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ upper age limit, mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la mansoo ti, i ɲanta ka saŋo soto miŋ ye a loŋ ko niŋ i futata wo to, i te president ye a ɲininoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ɲanta ka tara jee le, a ye a yitandi. Ate ntenta ka a fo waatoo meŋ na, meŋ mu Sekouba Jajo ti, Busumbala député, a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ National Assembly member, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye semboo dii a la le, ka a fo i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si president, i si a impeach noo le. Niŋ a ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, puru ka a bondi a la palaasoo to, i ye wo semboo ɲiŋ dii a la, a ye a yitandi. A ko bari ɲiŋ impeachment wala duŋ ka president bondi a la makaamoo to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo sooneeyaata baake, anduŋ wo la sooneeyaa ɲiŋ faŋ, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani ka ate ɲiŋ Chief Justice bondi, wo le koleyaata ka president bondi, ate ye a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, i ko député buŋo kono one half wala duŋ niŋ i ye a jiibee, meŋ ye a loŋ ko a te tambi la moo 25 ti wala duŋ ate wo faŋo sii la, wolu si president impeach noo le, niŋ a tara nuŋ ko itelu fee president ye meŋ ke a maŋ ɲiiɲaa, a ye a yitandi. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a dooyaata baake, a ye a yitandi. A ko niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ draft ɲiŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a paasita, wala a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a paasita, a ko m be nuŋ meŋ fo kaŋ nuŋ, wo le député buŋo la two third miŋ ye a loŋ ko wo le mu moo 23 ti, moo 42 wala duŋ wo maafaŋolu la, wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le be soŋ na nuŋ puru president ye bo nuŋ, niŋ a tara nuŋ ko a ye kuu ke meŋ maŋ ɲaŋ, itelu ye a yitandi. I ko député meŋ bota Kantora, Billy G. Tunkara, i ko a fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ɲiŋ draft constitution o la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be a seneyandi la, ka a fo wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye luuti kaŋ keeyaa ke, kee niŋ kee la futuwo, wala duŋ musu niŋ musu la futuwo, busoo ye laa i kaŋ, wala duŋ luwaa ye i kuluu, ate ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate fanaŋ be a fo la provisional si tara jee, wala duŋ ɲiŋ marali kitaabu kutoo kono kumakaŋolu si tara jee, mennu ye a loŋ ko wolu le be tara la dendiŋ media la, kibaari janjaŋo la fannaa la, i be i mara la ɲaameŋ, aniŋ i la taamandiri siloolu fanaŋ, ate ye a yitandi. I ko meŋ ye a loŋ ko wo le mu Majanko Samusa ti, i ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a seneyandi a mooɲoolu ma de. A ko i ko nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la le i ko ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ, m maŋ taa faasaa la, CRC la kuwo faŋo, a ɲanta jiki la teyindi baake puru i niŋ constitution ye naa meŋ joko ɲiŋ siifaa, a ye a yitandi. Wala duŋ i niŋ clause ye naa, wala bundaa ye naa meŋ joko ɲiŋ siifaa, a ye a yitandi. A ko hani a tara nuŋ ko députéolu sonta ɲiŋ marali kitaaboo ɲiŋ na, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye tambi puru a ye taa referendum o to, Majanko Samusa, a ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be kampaaɲoo ke la puru ka a je ko ɲiŋ draft constitution ɲiŋ, moolu kana karte faa a ye, a ye a yitandi. I ko député meŋ bota Upper Fuladu West, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Dawda Kawsu Jawara ti, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a yitandi ko niŋ a tara nuŋ ko feŋ wo feŋ be maa la ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono, a ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka muru moolu le kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye i la kumakaŋolu fo jee, bayiri a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seneyaata baake, ate ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ député meŋ bota Upper Salum, Alhaji Mbow, i ko a fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ko ate maŋ meŋ faasaa jee, wo le mu presidential pardon, mennu ye a loŋ ko faŋ president o yamfata wolu le kasoo buŋo to, puru wolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i bi naa naŋ coup d'État tara la laariŋ i la kunnatoo la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tara seneyaariŋ, a ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ soŋ wo kuwo ɲiŋ na. A ko president o mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo kuwo ɲiŋ, wo ɲanta ka taa fannaa meŋ na faŋ, wo le ate ɲiŋ kiiti buŋo, wo le ɲanta ka semboo soto, niŋ a tara nuŋ ko i ye i bondi kasoo buŋo to, wala duŋ i yamfata i ye, wolu le ɲanta i seneyandi la wo ɲaama, a ye a yitandi. I ko meŋ be fo Wuli East, meŋ ye a loŋ ko wo le bota Wuli East, i ka meŋ kumandi Suwaibu Tuure la. I ko ate ye a yitandi ko President Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a ɲininkaa le fo marali kitaaboo ɲiŋ a be a faasaa kaŋ ne baŋ. Ate ntenta ka a fo waatoo meŋ na, a ko he said while the draft is not a perfect document, bayiri faŋ kuwo, dookuu bundaa wala buku wo buku, a ka lanjuuroo soto le. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ general capture and aspiration of the people through an inclusive and independent process. A ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye simpaa ɲaameŋ taa, wo le moolu la hameŋ na kuwo, i lafita i ye i mara ɲaameŋ, wo le be a kono, anduŋ i ye a ke nuŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye a ke nuŋ taramfaŋ buloo kono la, meŋ mu independent ti, ate ye a yitandi. I ko nominated member meŋ ye a loŋ ko wo le Yakumba Jaiteh ti, i ko a ye President Adama Barrow a ye a kumandi, ka a fo a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be a fo la ko President Barrow a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la leadership wala duŋ a la ɲaatonkoo puru a ye finti, a ye a yitandi bankoo bee la ko ate be marali kitaabu kutoo ɲiŋ, a be a faasaa kaŋ ne, a ye a yitandi. A ko I will encourage the president, m be president wakiilindi la puru a ye kuma ɲiŋ fannaa la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ na, ka statement o bondi wala duŋ ka kumakaŋo bondi, ka a fo ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ marali kitaaboo ɲiŋ a be a faasaa kaŋ ne, ɲiŋ ne be ɲiŋ ɲoo saboo bee baŋ na, Yakumba Jaiteh ye a yitandi. Jaiteh ye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko the two-term limit provision of the draft constitution. Niŋ i ye a jiibee a ka munta president o ko a be sanji 10 ne ke la ɲiŋ marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye coocoo baa wulindi. A ko bari niŋ i ye a jiibee mennu ye a loŋ ko wolu le mu drafters olu ti, mennu ye ɲiŋ marali kitaaboo ɲiŋ, mennu ye a safee, a ko wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko president o la ɲiŋ current term, a be ɲiŋ term meŋ kono, wala a be ɲiŋ maraloo meŋ na ɲiŋ sanji luuloo ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kontita jee le. Wo le hani a gaɲeta ɲiŋ saŋ president karte fayi naa la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa tambi la wo sanji luulu naa la, itelu ye a yitandi. A maŋ diyaa president o niŋ a la faasaarilaalu la, ate ye a yitandi. A ko this is very funny. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ka nte jelendi le faŋo. Bayiri niŋ i ye a jiibee president o ɲiŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a naata mansayaa la ko a mu transitional president o le ti, anduŋ sanji 3 dammaa a be wo le ke la maraloo la, ate ye a yitandi. A ko he is now serving 5 years. Saayiŋ sanji 5 a be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be wo le the president. Ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu president o ti. Anduŋ a be lafi la president olu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa bankoo ɲiŋ kaŋ, puru wolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i kana tambi sanji 10 na, ate ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a be meŋ fo la, wo le mu president o a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko term limit naata nuŋ ko, president olu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa siniŋ saama, a be lafi la puru wolu si sanji 10 dammaa ke maraloo la. A mu ye a loŋ ko a yitandi. A ko if you are preaching something, naata nuŋ ko i be kawandoo ke la kuu la, ite maarii faŋo le ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i foloo be a kuwo ɲiŋ baara la, Yakumba Jaiteh ye a yitandi. Jaiteh ye a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko we should be set example. Ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko taamanseeroo ɲanta ka wo le ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa tambi a kuwo ɲiŋ bee ɲaato bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ a ko niŋ wo keta, a ka munta duniyaa bee kono walla moo finduu jaŋ, president a suutee la wo fannaa la, a ye a yitandi. Anduŋ a ko wo ɲaama faŋ tookendoo, a be wo le tu la niŋ a ye mansayaa ɲiŋ bula, a ye a yitandi. I ko National Assembly members meŋ ye a loŋ ko wolu le mu député ti, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ biloo ɲiŋ, walla duŋ i la kacaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, i be a kumfaa la bii puru ka karte fayi ɲiŋ fannaa la, i ye a yitandi. I ko naata nuŋ ko a keta walla Aduŋ a tambita, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa ate ɲiŋ assembly la committee yaa miŋ ye a loŋ ko wolu be jiibee la ka scrutinize waraŋ ka a koroosi. Aniŋ naata nuŋ ko falindiroolu jarita puru ko i si wolu fanaŋ ke noo jee i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ ate ɲiŋ soomandaa naata nuŋ ko karte fayoo meŋ be ke la député buŋo to, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be boyi la. Wo le mu ate ɲiŋ draft constitution wo le maral kitaab kutoo meŋ diyata, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a murundi la CRC kaŋ ne puru i ye kuwo ɲiŋ jiibee koteke, a fintita Standard bala. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ye a loŋ ko wolu le mu bundaalu ti meŋ mu European Union, United States of America, UK, i ye députélu kumandi puru i si ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko draft constitution ɲiŋ i si a bula a ye tambi. Kabiriŋ ɲiŋ fintita, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko kuma fulaalu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko wo le ɲanta tubaabudunkoolu warantuma ɲiŋ bantala bankoolu ɲanta i daa bula la jee le puru ka a fo députélu ye ko ɲiŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula a ye tambi. Bari doolu ko neocolonialism, wo le meŋ ye a loŋ ko ka a fo hani bii Gambia maŋ a faŋo soto, n na foroyaa juloo meŋ be n bulu, a la fa kasaara la warantu a maŋ tara n faŋo bulu, hani bii n toŋo be warantuma n kaŋo be mennu bulu, wolu le mu tubaaboolu ti. Biriŋ a fintita walla i ye kumakaŋo ka a fo meŋ joint communiqué, i ye a fintindi ka a yitandi n na députélu la ko ɲiŋ bankoo mara kitaabu kutoo i ye a bula a ye tambi. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake soko social media. Bari jaŋ meŋ kummaayaata fo a kummaayaata wo le mu ko, tubaabu duu meŋ mu bantala bankoolu ti Amerika be wolu kono, European Union, wolu la daabuloo Afrika la kuwo to walla Afrika taamandiri ɲaa to. Nte maŋ wo je ko wo be baayi noo la saayiŋ teŋ, walla wo be daŋ noo la saayiŋ. Reason mu meŋ ti, wo le mu ko, i ka meŋ fo doroŋ, niŋ konoo be moo bulu, i buka foroyaa noo a ye. Afrika, Gambia in particular, niŋ i suulata feŋ na, fo i ye bori i ye taa tubaabu duu ka a fo ali n donto walla ali n so. I buka feŋ create noo, mansakundaalu mennu be Afrika, i buka feŋ create noo, miŋ ye a loŋ ko bankoo si tara ɲaa si laa looriŋ a kaŋ economy la karoo la. I buka feŋ create noo i la banku diŋolu ye, miŋ ye a loŋ ko i si baluu noo a la, a ye a tara i la jikoo maŋ tara bantala bankoo kaŋ. Woto niŋ a tara wolu, i la baluwo be bantala bankoolu le bulu, walla i be tubaabu dunkoolu le bulu, tubaabu duu fo i si see soto, walla fo i si kaŋ soto, n na taamandi ɲaa to, n na mansakundaalu be taama kaŋ ɲaameŋ. Woto saayiŋ, a ɲanta ke la wake up call le ti, walla moolu bee ɲanta kuniŋ na kuwolu kono, puru ka a loŋ ko i la bankoo mara ɲaa, i la sovereignty, i ɲanta wo protect la, bari i be wo protect la ɲaadii le? Fo i si good governance create, i ye i la bankoo la domoroo walla i konoo, a ye tara i faŋolu bulu. Kamu ta meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee European Union, it is obvious, a kuwo ɲiŋ a sabatita le ko Gambia mu banku le miŋ ye a loŋ ko sovereign state le, kuwolu meŋ je ko internal affairs, meŋ ye a loŋ ko wolu le be banku diŋolu dammaalu teema. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka i daa bula jee. Bari ɲiŋ maŋ ke a foloo ti, niŋ hakiloo be a kaŋ. Ɲiŋ bundaa kiliŋolu loota nuŋ jaŋ ne, i fintita nuŋ ka a fo ko 3 years jot na. I mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara a kooma. Anduŋ mansakundaa, kabiriŋ wo waatoo le ɲanta ka finti nuŋ ka kuwo ɲiŋ bayi outright. Ka a fo a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Niŋ i ye i bula i ye wo ke, niŋ fulanjaŋo naata saŋ, let's just dance to their tune. Hani bii ŋa tenteŋ ka bula i nooma, ka a je ko ka ɲiŋ kuwolu ke. We have, ŋa bukoo bill jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le mu National Development Plan ti. Maa juura jaŋ. We went up to Brussels, ka taa tubaaboolu yaa, ka taa ka i daani, ka a fo ali m maakoyi ŋa n na bankoo yiriwandi. Kuma kiliŋo ɲiŋ doroŋ, komi ŋa meŋ fo wo le mu, komi niŋ konoo be moo bulu, i te foroyaa noo la, ari wo National Development Plan i ka meŋ fo teŋ faŋ. Biriŋ n taata Brussels, tubaaboolu ye moolu laahidi ko billions of dollars i be wo le dii la, ŋa wo celebrate jaŋ, fo président naata faŋ. A ko niŋ wo kodoo naata jaŋ, hani totoolu ɲinoolu bee be a kalamuta la le. Hani saayiŋ m maŋ wo kodoo je ɲaa wo ɲaa. Wo le ɲanta ka a yitandi ko moo ɲanta kata la i faŋ ye le. Tooɲaa, banku kiliŋ te loo noo la a faŋ ye. Hani Amerika i ka meŋ moyi, i fanaŋ ka suula moolu la le. Bari i la sovereignty aniŋ i la economy, i faŋolu le ka dookuwo ke, puru ka wo sabatindi i la bankudiŋolu ye i faŋ nafaa la. Bari niŋ a tara i konoo be moolu le bulu, i te foroyaa noo la wo la, woto a be kummaa la baake. Bii kumoo walla kunuŋ kumoo ka a fo ko i ye bankudiŋolu bula walla députélu ɲanta soŋ na ɲiŋ bankoo mara kitaaboo la. Wo maŋ ke kuu kuta ti, puru Europeanolu ye i daa bula n na internal affairs. Wo kankenta jaŋ ne, wo maŋ ke kuu kuta ti. Woto niŋ a tara ntelu lafita wo ye bo bankoo kaŋ jaŋ puru n na bankoo mara ɲaa walla m be n na bankoo govern na ɲaameŋ, a ye tara n faŋolu bulu collectively walla a ye tara n faŋo bulu, a maŋ ɲaŋ na tara la moo bulu. Woto ntelu faŋo le ɲanta wo ke la. Anduŋ jumaa ɲolu le ɲanta wo ɲaatonkaa la? Wo le mu ɲaatonkoolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le tambindi ɲaato. Kamu ta kono député jamaalu bi jee i ye i la submission walla i ɲanta ka mennu fo. Jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i bee fo le, jamaalu bi jee i si sobi noo doolu la loo dulaa la, doolu bi jee they came point blank ka a seneyandi baake, ka a fo ko ntelu be ɲiŋ maral kitaabu kuta maa ɲiŋ meŋ kaŋ na, ntelu be a kooma le. Doolu bi jee, wolu fanaŋ ye a seneyandi baake, i ko i maŋ tara a kooma, i bee ye i la daliiloolu landi. Bari moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be banta, ɲininkaaroo be daameŋ, wo le National Assembly members, députélu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ député buŋo. Fo i niŋ i la moolu kacaata a kuwo ɲiŋ na le, meŋ be dendiŋ ɲiŋ bukoo ɲiŋ na, janniŋ i bi taa député buŋo. Bari niŋ i be moolu represent ka i bee tooyaa la député buŋo to, i maŋ ɲaŋ ka taa you take unilateral decision. I faŋ kuŋ kiliŋ na kuwo doroŋ i ye wo taa. Ŋa a miira n na députélu, they should stop telling us mantras. Ka kumakaŋolu fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko they are flabby excuse miŋ ye a loŋ ko i maŋ kummaayaa baa. No, ana Gambia, niŋ meŋ be tooɲaa fo la doroŋ, puru i niŋ moolu ye diyaa, walla i niŋ Ala ye diyaa, a fo i ye ko Gambia partisan politique, na Gambia na yiriwaa naasindi baake. Niŋ n ko partisan politique, wo le mu party patiyo foloo juubee, walla ka moo kunkilinnaa juubee. Wo be n dammaŋolu kono le n na society kono, anduŋ a maŋ daŋ wo la fo saa futata bankoo la bantabaa to, meŋ mu National Assembly ti. Because moo melu be diyaamuta, n ka a je le ko moo wo moo diyaamuta doroŋ n ka a loŋ ne ko ite be laariŋ daameŋ, walla ite ka mintoo le support. So, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be n na yiriwaa naasinna baake baake bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ until that scenario is changed, niŋ a tara wo maŋ faliŋ, n na mindset maŋ faliŋ, walla n na taamandiri ɲaa bankoo la karoo la, a maŋ faliŋ, woto Gambia nte maŋ a je m bi taa kaŋ in next 100 years. M be continue la kibaaroo la wo le ɲaama, hani saayiŋ m be Point newspaper juubee la, i la kibaari taalaa Sankole Jibril Janko ye a safee. I ko, local news outlet walla kibaari kayitoo doo meŋ ye a loŋ ko a be Senegal, i ka a fo a ye E-Media. Wo ye a kankulaa ko de, a ko dumandiŋ masiiboo be ke la, confrontation baa meŋ ye a loŋ ko a dunta Gambia soojaroolu aniŋ Senegal teema, border doo to meŋ ye a loŋ ko a be Senegal niŋ Gambia teema, a fintita kibaaroo to. I ko ɲiŋ incident o, a keta weekend o meŋ tambita border to. Tumoo meŋ na Gambia soojaroolu walla ɲiŋ banku fuloo, meŋ be southern part of the Gambia, saatendiŋo doo meŋ ye a loŋ ko a be jee Atlantic Coast of Casamance, Casamance tundoo la. A be wo le to tumoo meŋ na, kuu problemoo dunta Gambia soojaroolu teema, aniŋ moo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ko environmental protection, wolu mu Senegal diŋolu le ti, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka a yitandi ko ɲiŋ de, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ weekend o, i ko dumandiŋ doroŋ, masiiboo be ke la tumoo meŋ na faŋ, i ko kidoo fayita wo dulaa to le, meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ dulaa to, biriŋ Point newspaper be a safee la. I ko border kuwo, a te keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ problemoo wulindi, border demarcation o, moolu doolu be jee faŋ, hani saayiŋ i maŋ a loŋ Gambia danta mintoo le, walla Senegal danta mintoo le, niŋ i naata saatewo doolu la meŋ ye a loŋ ko a be border, Gambia aniŋ Senegal teema, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo kontineta ka ɲiŋ yitandi ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata silandaa baa dundi moolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ dulaa to. Kaatuŋ, ɲiŋ latest incident o, walla ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le labanta ke la teŋ, i ko dumandiŋ masiiboo ke la tumoo meŋ na faŋ, problemoo, i ko a daamutata daameŋ, i ko Gambian fisherman walla Gambia ɲeemutalaa doo, wo le dunta Senegal kono, meŋ ye a loŋ ko i la maritime area, a dunta jee a maŋ a kalamuta, wo waati na faŋ, Senegaloolu naata a muta, ka a arrest, i be a samba kaŋ. Waati na faŋ, biriŋ wo keta, heavily armed Gambian soldiers, Gambia soldier meŋ ye a loŋ ko wolu le be patrol la, i niŋ i la kidi jawoo baalu futata wo dulaa to, i intervene-ta wo border to jee, a fintita kibaaroolu to. Wo ɲaa le mu i naata ɲiŋ arrest meŋ ye a loŋ ko Senegalese agents wolu le melu ye ɲiŋ Gambia diŋo muta pour que a samba fo Senegal diŋolu fanaŋ naata finti, moo jamaa, i ko a be ke la, dumandiŋ a be ke la problème ti jee. Waati na faŋ Gambia soojaroolu naata kidoo fayi foɲo kono, pour ka kafoo janjandi, a fintita kibaaroo to. I ko the inhabitants, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal jee, wolu lafita kuwo ɲiŋ taa la kuu la meŋ ye a loŋ ko a be serious-riŋ baake. Bari, i ko i ye sinfaa meŋ taa pour que i la compatriot walla moo meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta, pour ka a kanandi wo dulaa to Gambianoolu ma pour ka naa a samba. Wo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be naa tambi la landoo la dumandiŋ, biriŋ tumoo meŋ na kidoo fayita, a fintita kibaaroo to. Demarcation o walla border faroo ɲiŋ dulaa to, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa jaahali baake. Hani saayiŋ, i ko incident o ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a witness, i ko border ɲiŋ a koleyaata baake pour ka a loŋ, border niŋ Gambia niŋ Senegal teema a be mintoo le. I ko December karoo kono 2019, ɲiŋ kuu siifaa keta Senegal soojaroolu aniŋ Gambia soojaroolu teema, saatewo doo to meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Touba Tranquille. Tumoo meŋ na faŋ, i ko Senegal le dunta, i niŋ i la kidoolu, Gambia saatewo kono walla Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i naata Gambia soojaroo taa la jee. Wo fanaŋ naata ke problemoo ti, 2019 saŋo kono, a fintita kibaaroo to. Senegal soojaroolu koteke i dunta Gambia kono, saatewo doo to, mais mistakenly ko i maŋ a loŋ, i dunta le, anduŋ wo naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ diyaa wo moolu ye, fo i naata i bayi, i ko i be Gambia la saatewo le kono. Waati na faŋ jamaa ye a fo, i ko Gambia la territorial integrity walla n na bankoo, a la fenkoo walla a la sabatoo, i be wo maamandi kaŋ ne walla a la kilimbaayaa, i be a taa kaŋ moolu bulu le meŋ mu Senegal le ti. Waati na faŋ moo jamaa ye kumandiroo ke, i ko border meŋ ye a loŋ ko a be Gambia aniŋ Senegal teema, a ɲanta demarcate la walla a ɲanta talaa la le pour a ye seneyaa, a fintita kibaaroo to. I ko yaa dimanche karoo kono ɲiŋ banku fuloo, i taata pour ka sii ka a juubee, i be ɲiŋ bankoolu walla i be border ɲiŋ talaa la ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko a be seneyaa la. I ko bari hani saayiŋ, kuu maŋ loŋ jee walla dookuwo ɲiŋ maŋ naa continuer. Anduŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ɲiŋ border saatewolu to, jamaa jamaa faŋ, i dammaŋolu ka duŋ ɲoo la jee, ɲiŋ be jaŋ ne walla ɲiŋ be jaŋ ne, a be Gambia le kono walla a be Senegal le kono. Wolu bee keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be kabakuyaariŋ jee baake, i ye a fintindi kibaaroolu to. I ko defense minister meŋ ye a loŋ ko ate le mu Sheikh Omar Fatty, biriŋ a taata Kolda saatewo walla Kolda meŋ ye a loŋ ko a be Senegal le last week, i ye a yitandi ko a ye ɲiŋ confirm ko de, information o meŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, meŋ be sundiŋ ɲiŋ kuwo la. A ko haa, a sabatita le bari a be kumandiroo ke kaŋ ko ka moolu sabari, i ye kutu ɲoo ye anduŋ border demarcation o meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia aniŋ Senegal teema, a be continuer kaŋ ne, i ye a fintindi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, MC Cham Junior, meŋ mu GDC la National Youth President ti, ate le ye a safee. A ko Gambia mu sovereign state le ti, wala banku le miŋ ye a loŋ ko a la marali kaŋo be banku diŋolu le bulu. Bari fanaŋ a mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko a daa be bankoolu kono mennu be duniyaa kono, mennu ye a loŋ ko fanaŋ i be ka tara banku doolu la jiibeeroo koto, niŋ i naata naa maraloo keeɲaa la i la bankoolu ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko bayiri Gambia bankoo a mu banku le ti miŋ ye a loŋ ko i ye siiɲeeroo ke, niŋ i naata chartersolu la wala nduŋ kaŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu le marali ɲaa ti politikoo la karoo la, bankoo la karoo la aniŋ tankoo aniŋ i niŋ banku doolu ka i buloo duŋ ɲoo bulu, wo fannaa siifaalu la, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ ate ɲiŋ UN, AU aniŋ ECOWAS, a ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i kummaayaata baake niŋ i naata dookuu bundaalu la karoo la ka bankoolu jiibee, mennu ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono le, democracy be tembe daa jumaalu to, aniŋ i be taama kaŋ ɲaadii le, ate ye a yitandi. A ko these transnational actors, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, ɲiŋ duniyaa kafoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be banta la puru ka jiibeeroo ke ka a je ko duniyaa bee mu kiliŋ ne ti, i ka meŋ kumandi global village la. A ko wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka agenda soto wandi i ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka landiroo ke kaŋolu la, niŋ i naata naŋ influence la, niŋ i naata naŋ policy la, miŋ ye a loŋ ko wolu la saratoolu ka a je ko ka i taamandi i la bankoolu ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka i sembentuyandi. Sakontuma faŋ niŋ i naata marali kendoo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le joko TRRC puru ka taamanseeroo yitandi, MC ko wolu bee mu dinkiraalu ti, wala wolu bee mu bundaalu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tubaabuduu bankoolu wala bankoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, wolu le sabamiroo ke la puru ka a je ko wolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i si taama bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye economic la taroo jiibee, wo fanaŋ ate ɲiŋ kiliŋo le. CRC miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ɲiŋ draft constitution o daa, a ko wolu bee mu dinkiraalu wala bundaalu le ti miŋ ye a loŋ ko tubaabudunkoolu ye kaŋo soto jee le puru wolu ye loo ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ sustainable development goal, puru ka yiriwaa samba, yiriwaa miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ yiriwaa kendoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bundaalu meŋ joko EU ɲoolu, i ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka deemaaroo ke baake niŋ i naata naŋ naafuloo la karoo la, ate ye a yitandi. A ko as a nation, komiŋ bankoo, i maarii mu moolu ti, as a nation, bayiri i maarii mu bankoo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ self-sufficient and reciprocal. Niŋ i naata naŋ jiibeeroo ke ka a je ko i la mansakundaa a ye taa ɲaato, aniŋ fanaŋ taamandiri siloolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le taama la, a bee ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa ka tara i jiibee kaŋ. Best practice miŋ ye a loŋ ko wo le ɲaata aniŋ wo le fanaŋ kendeyaata yiriwaa la karoo la, sakontuma niŋ i naata democracy la siloo la. A ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka a jiibee le, ka wo londi aniŋ ka wo taamandi ka tara wo koroosi kaŋ ne, a ye a yitandi. A ko we need more independent. Ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka loo n faŋo ye le. Na loo n faŋo ye a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka ownership le taa. I be a je la ko ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa bankoo taa komiŋ ntelu le faŋo taa mu. I be a je la ko moolu te i daa bula la na kuwo ɲiŋ kono, a ye a yitandi. A ko bari niŋ ntententa ka naafuloo muta tubaaboolu bulu, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu be banta, a ko a mu forosewolu ti puru i be i daa bula la na marali ɲaa to le. MC Cham Junior meŋ mu National Youth President ti GDC, a safee a la Facebook wall. A safee a la Facebook wall. Ŋa foroyaa fanaŋ juubee hani saayiŋ la kibaari taalaa Makuto Mane ye a safee ko Umar Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate le mu president ti Gambia Transport Union, a be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa la, a ko i si a saata, i ye a seneyandi muŋ ne ye a tinna i ye fueloolu, esansoolu lafaa bankoo kaŋ jaŋ September karoo tili 1, 2020, ka price o meŋ mu petrol ti, ka a lafaa aniŋ pompi koteŋolu be bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. I ko petrol i ye a lafaa ka bo 42 ka taa fo 44 bututu 5, i ye wo lafaa le. Petrol, gaasoo fanaŋ i ye wo lafaa ka bo 43 butu 62 ka taa 44 bututu 5. Wo keta increment ti miŋ ye a loŋ ko lafaari ti, miŋ ye a loŋ ko commercial vehicle wala moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka vanolu borundi aniŋ taxi, i naata frustrate, i jaahalita baake. Daliiloo muŋ ye a tinna mansakundaa be a lafaa la, i maŋ a loŋ ko i maŋ wo daliiloo saata driverolu ye bankoo kaŋ jaŋ, a fintita kibaaroolu to. Ceesay konteeta ka a yitandi, a ko i la meeting doo miŋ ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa ye a yitandi. I ye a fo i ye faŋ, mansakundaa ye a fo i ye le ko de, fueloo la lafaa bankoo kaŋ jaŋ, a te sooneyaa la kaatuŋ a be stable la wala a be tu la dulaa kiliŋ ne. A ko bari niŋ a tara i naata ka fueloo lafaa teŋ, a tara i maŋ itelu notify wala i maŋ itelu bondi a kalama, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye itelu jaahali baake. Anduŋ i disappoint la kuwo la le, Ceesay ye a yitandi. Ceesay ko tooɲaa, niŋ a tara mansakundaa be lafaaroo ke la, driverolu maŋ ɲaŋ na lafaaroo ɲiŋ loŋ na stationolu damaa to wala esanseeroolu to, niŋ i taata puru ka esansoo saŋ. A ko bari mansakundaa le ɲanta a saata le, m be fueloo lafaa la le, anduŋ ɲiŋ ne mu daliiloo ti m be a lafaa la. A ko bari itelu driverolu maŋ a loŋ muŋ ne na fueloo lafaata, fo biriŋ i taata esanseeroolu to puru ka esansoo saŋ, waatoo le i naata a loŋ ko fueloo lafaata bankoo kaŋ jaŋ ne. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye itelu disappoint baake, a ye itelu jaahali, mansakundaa sinfaa meŋ taa, a fintita kibaaroolu to. Kibaaroo ɲiŋ konteeta ka a yitandi a ko niŋ ɲiŋ kuwo be ke la, wala niŋ moo be kuu kono, niŋ a tara i be kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a be lafaaroo to wala talaaroo, you have to consult the stakeholder. I niŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be kuwolu kono, i ɲanta i bondi la a kalama le. Kaatuŋ banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko itelu bee be dookuwo la. A ko banku te yiriwaa noo la transportation o kooma bankoo kaŋ jaŋ, dulaa to taariŋ duniyaa kono. A ko woto niŋ a tara a be wo ɲaama, puru itelu bee te dookuwo ke ɲoo la, wala i bee bula bula miraŋ kiliŋ ka bankoo la yiriwaa juubee, a ko wo be kummaa la baake. Niŋ a tara mansakundaa be kuu ke la fueloo la karoo la, lafaari baŋ wala talaari, a ko meŋ kummaata wo le mu i ɲanta a fo la moolu ye le, i ɲanta a announce la le. A ko ɲiŋ pandemic meŋ mu coronavirus ti, a ko a ye hardship wala bataa, a ye a maa laa duniyaa, a ye a laa moolu bee le kaŋ. Anduŋ driverolu be wo le kono le, mototiyolu be wolu kono le. Anduŋ wo taata le fo a jiita family kaŋ, kaatu ɲinnu bee mu family tiyolu le ti. Woto niŋ a tara kuu be ke la, walla kuu be lafaa la, walla a be talaa la, a ko a ye a miira kacaa ɲanta ke la le, Ceesay ye ɲiŋ yitandi. Ceesay kontineta ka a yitandi ko de, a ko ɲiŋ kuwolu, niŋ i ye a juubee, a maŋ daŋ ɲiŋ na faŋ. A ko polisoolu saayiŋ teŋ, i be driverolu harass kaŋ siloo kaŋ, walla i be i londi kaŋ number plate kuwo la, walla HR code. A ko wo bee mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko driverolu be wo bataa kono. A ko niŋ a tara kuu be ke la, driver doolu bi jee faŋ, i ka taa i ye payment ke le, i be i la receiptolu batu kaŋ. A ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, polisoolu ka i londi siloo kaŋ ne, ka i ɲininkaa i la ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. A ko bataa kuwo miŋ ye a loŋ ko driverolu be a kono, a siyaata baake, baake, baake. Mansakundaa ɲanta i la kuwolu taa la le. A ko seriously, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ kuuraŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a ko a ye bataa laa Gambia kaŋ ne, a maŋ daŋ Gambia la, duniyaa bee. A ko bari kuu wo kuu niŋ a tara moolu be a ke la, i niŋ moolu be kuwo kono, a ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko ali bee ɲanta a kacaa la le. Ceesay ye a yitandi. Ceesay ko family meŋ mu dimbaayaalu ti, a ko i be bataariŋ, a soko mototiyolu. A ko saayiŋ teŋ faŋ, i ka kodoo meŋ soto taa niŋ naa la, driving la karoo la, a ko a dooyaata baake. Niŋ a tara fuelolu fanaŋ naata lafaa wo ɲaama, mansakundaa meŋ itelu bonda a kalama, a ka munta a be i la bataa le lafaa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. N be katindiŋ kibaaroo la ko police question woman over insulted UDP leader. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko meŋ ka diyaamu polisoolu tooyaa la, ate ye a sabatindi Standard newspaper le ko polisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Kairaba police station, musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a interrogate wala dume i ye a ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ko United Democratic Party i la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le Ousainou Darboe ti, ko a ye a la complaint o lodge, wala dume a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a samba nuŋ police station to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a fo nuŋ musoo ɲiŋ ye a neŋ ne, i ye a yitandi. Ndenda ka a fo waatoo meŋ ne ko polisoolu miŋ ye a, ka a ko a ye a yitandi ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko m be a sabatindi la ko polisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Kairaba police station, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye dandaralaaloo soto ka bo naŋ UDP la ɲaatonkoo bulu meŋ mu Ousainou Darboe ti. Ka a fo musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a neŋ anduŋ a ye kumakaŋ jawoolu fo a ye WhatsApp audio doo to miŋ ye a loŋ ko a fintita, i ko Superintendent Lamin Njie ye a yitandi. Njie ka a tintindi ka a fo waatoo meŋ na a ye a yitandi ko polisoolu ɲiŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ musoo ɲiŋ bula le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a question wala dume ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta i naata i ma, i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ saayiŋ teŋ investigation wala dume kisikisiroo, a be ke la feŋ ne, a be ke kaŋ feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ kaŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ to le, a ye a yitandi. Bari i ko police PRO maŋ tenteŋ ka a konoo fanundi baake, i ye a yitandi. I ko musoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti, wo le mu Fatou Sumareh ti, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a finta nuŋ online platform meŋ mu jamaani labaŋ bundaa doo, i ye a jiki ko wo mu meŋ na bundaa ti, wo le mu President Adama Barrow la party ti, meŋ mu NPP ti, daameŋ ye a loŋ ko a sabatindi wolu ye le. Ka a fo i ko polisoolu keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta a niŋ i teema le, i ye a yitandi, meŋ mu questioning ti. Bari ate ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ko polisoolu ye musoo doo ɲininkaa miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate United Democratic Party la ɲaatonkoo meŋ mu Ousainou Darboe ti, i ko a ye wo le neŋ. Bari hani bii, ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be Farafeɲe la luumoo to, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i be complain kaŋ baake wala i be kuma kaŋ, ka a fo ko hani saayiŋ itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i la luumoolu ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ yele. Niŋ a tara nuŋ ko ŋa i la president soto miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sirifo Sankare ti, ŋa a dundi kibaaroo kono. Hello, Sirifo. Yes, salaamu aleykum, Jarra. Niŋ baara, a kamta atelu miŋ ye a loŋ ko atelu le be Farafeɲe, sakontumo mennu ka waafiroo ke luumoo to, ali be suuloo yitandi kaŋ ka a fo ali la luumoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ɲanta yele la le. Ɲiŋ naata naŋ ɲaadii le, aniŋ a ye muŋ bataa siifaa le laa atelu kaŋ? N na luumoo Farafeɲe, niŋ i maŋ a yele, i maŋ luumoolu bula, Farafeɲe luumoo wo be fara kaŋ ne. A be ke kaŋ ɲaadii? Kabiriŋ a be fara kaŋ fula le ti. Ok. Kabiriŋ dimaasi luŋ soroŋo, mariseolu bee soroŋ ko dimaasi luŋo fiirita ke la marisewo to. Farafeɲe niŋ Poste maŋ jamfa ɲoo la, soto ɲoo kaŋ ne saayiŋ. Ok. So saayiŋ Poste dimaasi wo dimaasi saayiŋ i kumaaseta kabiriŋ wo tembo ka dimaasi luŋo ka marisewo soto Poste to jee. So juloolu mennu be jaŋ aniŋ mennu be garden feŋolu dookuu, i bee ka taa jee le. So saayiŋ wo le be taa kaŋ. Niŋ i ko Poste, muŋ ne mu Poste ti? Poste be Senegal le, Poste Kera, Senegal la last saatewo meŋ booda to jee, wo le mu Poste ti, Poste Kera. Aniŋ Farafeɲe teemoo. A kamta mennu ye a loŋ ko wolu le ka waafiroo ke Farafeɲe la luumoo to, saayiŋ wolu bi taa ka wa Senegal la wo saatewolu to pour ka luumoo maabee luumoo to jee. Waa, dimaasi wo dimaasi saayiŋ i ka taa wolu to. Aduŋ niŋ a meeta ɲiŋ moolu kambenta le, niŋ i ye a jiibee Farafeɲe kuu jamaa be nuŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko m foota a la. Wolu be nuŋ Farafeɲe luumoo to, bari saayiŋ moolu foota i la. Ok. Niŋ i ye a jiibee daraloo nuŋ, i ka beŋolu waafi daameŋ niŋ taa Farafeɲe luumoolu to. Senegal niŋ Gambiya ɲoo saba doo soto yaa, i disiboto i taata Senegal, ka bo tembo la fo saayiŋ saajii waafiroo niŋ bee waafoo a maŋ muru noo n na luumoo to jaŋ. N na ɲoo kesoolu niŋ tiya kesoolu niŋ ɲiŋ netesoolu niŋ bee be luumoo to, Farafeɲe luumoo to jaŋ. Bari saayiŋ i bee tara Senegal side, m maŋ i dooloo murundi jaŋ. Niŋ ŋa be silariŋ ko niŋ ɲiŋ kuwo tententa, i fanalu be i faŋ je la le, aduŋ ɲiŋ moolu i siyaata le, aniŋ i kambenta le, aniŋ they can mobilize, i be luumoo londi la le against Farafeɲe luumoo the same Sunday. So niŋ wo So niŋ wo keta, luumoo ɲiŋ na semboo ɲiŋ a be fara la fula ti. Wo le mu on Sunday, doolu be tara Senegal karoo la, doolu be tara Gambia la karoo la. So i be a je la meŋ ke saayiŋ, Farafeɲe la luumoo semboo a talaata le. Aduŋ moo jamaa le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka i baluu luumoo ɲiŋ ne la. Moo jamaa be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i la baluo sembeeriŋ ɲiŋ luumoo la. Farafeɲe moo jamaa be jaŋ waafoloo la, wolu maŋ bitikoo soto. Wolu la bitikoo be luumoo le to. Wolu ka taa luumoo dammaa le to. Mennu bota Bambatinna, kabiriŋ Bambatinna soroŋ, wolu fanaŋ kafuta wo moolu ma, wolu bee maŋ bitikoo soto Farafeɲe, wolu bee ka taa luumu bayindoolu le la. So kabiriŋ ɲiŋ keta kari 6 fo kari 7, wolu jamaa be jee i be siiriŋ ne. I maŋ waafoo soto, doolu be jee, wolu ye i la futoolu paaki le, i ye i siti, i taata samaa la wula. Doolu be jee, wolu taata kafu masoŋolu ma, masoŋ dookuu la, buloo kosoolu niŋ kuu koteŋ na. Doolu be jee, wolu ye jiibee, i ye feŋolu feenee jee ti to. Bari wo bee a maŋ i feeboo. Jamaa be jee i la baluo saayiŋ a be koleyaariŋ baake le, juloolu be kaŋo la, moolu la bagaasoo taa, i maŋ a joo noo. Wo juloo be i la. Doolu be jee i ye moolu la bagaasoo taa, i ye a waafu, kodoo meŋ i ye a waafu, i ye a bee domo, wo juloo be kaŋo la. So, a niikuyaa warata baake le, moo jamaa le fanaŋ be jee, seere tuloo meŋ ka baluu ɲiŋ luumoo to. Moo tuloo meŋ ye a loŋ ko i la motoolu, wolu ka luumoo dammaa le bori, wolu bee be siiriŋ. So, yaa, niikuyaa warata baake jaŋ. Ali be muŋ ne fo la Mansakundaa ye meŋ be dendiŋ luumoolu la kuwo la, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ a bi naa kari 5 sii la luumoolu maŋ yele wala meŋ siyaata wo ti? M be Mansakundaa daani na, a ye hakili ɲimmaa meŋ soto, a ye luumoo, marisee taa, a ye yele, a ye marisee, luumoo fanaŋ taa, a ye bula wo ɲaa. Because siyaa meŋ be keriŋ, a siyaa maŋ tara mariseewolu dammaa to, a maŋ tara luumoolu dammaa to. Siyaa ɲiŋ be dulaa bee le to. I taata na feeroo to, moolu be siyaariŋ jee le. I taata motoolu to, moolu be siyaariŋ jee. Mariseewolu kono be faariŋ. So luumoolu fanaali, Dukare mansa daani na, a ye luumoolu bula. Moo jamaa le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka i baluu ɲiŋ luumoolu to. Neighbor toolu ɲiŋ, a ko n ɲe ko one of a friend, meŋ ka taa luumoo to, a ka taa luumoo to. A naata a ko a ye ko maakoyindawo, a ko a ye tili 3 n na dimbayaa maŋ domoroo soto. A ko a ye 3 days m maŋ domoroo, n na dimbayaa maŋ domoroo. A ko wo luŋ ate le ye ndawoo bondi a ye a dii a la. Another one fanaŋ naata a ka a fo a ye ko a la baadiŋolu ye a kumandi Guinée ko baluu te jee. A ko a ye ko fanaŋ le juutoo ka taa i ye a domo, bari jaŋ kori te m bulu. So moo jamaa le be jaŋ meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ɲiŋ kari 7 fo kari 6, Jara, i la baluo be koleyaariŋ ne. Very, very sympathetic. A balafaa warata baake le. Moo wo moo dimbayaa le be i bulu. Aduŋ moo buka lafi i la dimbaayaa ye a je a maŋ taa, a maŋ domoroo soto. Jaŋ niŋ i naata Farafeɲe jaŋ, I wish dimaasoo moolu ka tase baŋ ye naa ye a jiibee what is on the ground, i ka a post ye a jiibee, a be ke kaŋ ɲaameŋ. Niŋ a maŋ bo, a si diyaa la moo ye, bari m be foloo la luumoo la le. A baraka baake, kamto m be meŋ kumandi kaŋ wo le mu Sirifo Sankare ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu Farafeɲe marsewo la president ti, anduŋ a be diyaamu kaŋ moolu tooyaa la mennu ye a loŋ ko wolu le be luumoolu ɲiŋ to, a ko i be foo kaŋ i la luumoo la, naata nuŋ ko luumoo ɲiŋ maŋ yele, a si ke noo i be foo la i la luumoo ɲiŋ na. Bari bataa kuu jamaa le bi jee, a ye meŋ dante meŋ ye a loŋ ko a ko a be laariŋ i la moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka waafiroo ke jee. Wolu le ka waafiroo ke. Janniŋ m be finti la walla janniŋ m be kibaaroolu kumfaa la, ŋa ɲiŋ kankulaa.